Yawng ngwipyaw nga u ga, Karai Kasang a chyeju hta dai ni kalang bai mungga hte n-gun la na ahkying aten lu la ai majaw chyeju dum ai re. Jang dai ni gaw, ngai hku na, htani htana asak ngu ai ga baw npu kaw n-gun jaw mayu ai. Htani htana asak ngu ai hpa baw rai ta? Kaning re hpe tsun ai ta? Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan tai ai grai na taw sai, nkau mi shaning hku rai sai grai na sai, htani htana asak lu sai nga di na anhte grai tsun taw ai. Rai yang gaw, kaja wa dai ni anhte na asak hkrung lam hta, htani htana asak ngu ai hpe anhte chye sai i? Htani htana asak ngu ai kaning re hpe tsun ai? Hpa baw hpe tsun ai? Nkau mi hpe san dat yang, nkau ni n chye ni law law nga ai, htani htana asak ngu ai hpa baw rai ngu san dat yang, mau mat ai ni law law nga ai. Teng gaw, dai ni ngai hku na htani htana asak ngu ai ga baw npu hta yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Yawhan a laika, daw kaba 17 kaji 3 hta ning nga tsun ai. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai, nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa, Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Ndai gaw htani htana asak ngu ai a mahtai rai nga ai. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, ndai gaw anhte hpe tsun da sai. Ndai gaw anhte sadi ra na langai gaw, langai sha rai nga ai hte tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung. Teng gaw, dai gaw tengman ai, langai sha re ai. Dai langai sha re ai Karai Kasang, tengman ai Karai Kasang hte kadai hpe ta nga jang, Yesu Hkristu hpe mung chye chyang ai lam hpe tsun ai. Jang dai ni anhte kaja wa langai sha re ai, tengman ai Yesu Hkristu Karai Kasang hpe anhte chye chyang ai ni rai nga ga a kun? Dai ni anhte kaja wa Yesu Hkristu hpe langai sha re ai Karai Kasang hpe hkap la kamsham chye chyang ai ni rai yang, dai ni anhte Hkristan ni kata hta ga law hkat na lam n nga ai, n hkrum n ra byin na lam n nga ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw langai sha re. Ndai lam hpe anhte tsun taw nga timung, htani htana asak hpe anhte lu sai nga tsun taw nga timung, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, dai htani htana asak ngu ai Karai Kasang Yesu Hkristu, langai sha re ai Karai Kasang hte rau asak n hkrung ai Hkristan ni law law nga ai. Dai majaw anhte na asak hkrung lam hta, anhte a makau grup yin hta anhte yu ga, dai ni anhte Hkristan ni, anhte Wunpawng myu sha ni shada da, hpa majaw n hkrum n ra byin taw ai? Hpa majaw langai sha n tai taw nga ai? Htani htana asak ngu ai gaw langai sha re. Dai gaw kadai ta? Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang hpe chye chyang ai lam re. Dai ni anhte hta e, anhte myu sha ni hta e, garan ginhka taw lam ni gaw hpa majaw, htani htana asak n lu ai majaw re ngu hpe e, ndai gaw mu lu ai. Anhte gaw grai grai law wa, anhte kam na grai law wa, anhte chye ai ni grai law wa, gade ma law timung, htani htana asak ngu ai gaw langai sha re. Tengman ai Karai Kasang, langai sha re ai Karai Kasang, Yesu Hkristu hpe tsun ai re ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, langai sha re ai htani htana asak jaw ai Karai Kasang hpe tsawra ai, nawku kamsham ai ni gaw garan ginhka na lam n nga ai. Dai ni anhte Hkristan kata kaw sha pa na gaw, anhte shada da ngai hte ngai garan ginhka taw ai, ndai lam ni gaw hpa baw hte bung nga ai ta nga jang e, htani htana asak n lu ai hte bung nga ai. Dai majaw, tinang na tinang bai myit yu ga, ngai htani htana asak lu sai wa rai nga ai kun? Ngai htani htana asak hkrung ai Karai Kasang langai sha re ai hpe ngai kaja wa kamsham ai wa rai nga ai kun? Yesu Hkristu hpe ngai kaja wa tsawra ai wa rai nga ai kun? Yesu Hkristu hpe ngai kaja atsawm sha chye chyang ai wa rai nga ai kun? Ngu hpe myit yu ga. Anhte Yesu Hkristu hpe, Karai Kasang hpe, htani htana asak ngu hpe atsawm sha anhte lu ai, chye chyang ai rai yang, dai ni anhte myu sha ni hta, anhte kata hta, anhte a makau grup yin hta, garan ginhka re ai lam ni n nga na re, ngu hpe e, mungga hte rau n-gun jaw let shadum jahprang mayu ai. Dai ni anhte baw sang ni kru sanit nga jang, yawng hkra hte ya dai ni hpati langai ren ren rai taw nga, hpa majaw ndai ni byin ai? Ndai lam ni gaw, dai ni anhte langai sha re Karai Kasang hpe nawku ai ngu ai, n teng ai ga rai nga. Langai sha re Karai Kasang hpe anhte teng sha nawku ai rai yang, dai ni anhte myu sha ni yawng hkra hte mung langai sha rai wa na re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrung lam hpe myit yu ga, ngai kaja wa htani htana asak lu ai wa rai nga ai kun? Kaja wa Karai Kasang Yesu Hkristu hpe chye chyang ai wa rai nga ai kun? Ngu hpe, anhte langai hpra jawm myit yu let asak hkrung lam hta sharai la ga. Dai majaw Chyum laika hta tsun da hpe kalang bai hti mayu ai. Htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa, Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai majaw ni anhte langai hpra gaw, htani htana asak lu ai, langai sha rai nga ai, tengman ai Karai Kasang hpe mung, Yesu Hkristu hpe mung, chye chyang ai amyu sha ni, chye chyang ai Hkristan ni, anhte tai wa ga, htani htana asak hpe atsawm sha chye na let, htani htana asak lam hta hkawm sa asak hkrung ai ni anhte tai wa ga, ngu na mungga kadun mi hte rau, dai ni ndaram mi n-gun jaw shadum jahprang ai hku rai sai. Yawng a ntsa hta Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw grau nna jahpaw jahprang let, shaman lam woi ya nga u ga.